2026 meigong tagah nipi hong zangsak in ah, hih ciang hong tonpih i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Pasian thu tawh tha kipia in ah tha i lakhawm dia tuni in ah i lunglen khuangaihna te mangngilh bawl in ah Pasian min tawh tha i lakhawm dih a, i pawlpi in ah tagah nipi, meigong tagah nipi, 2016, 17 kim pawl panin ah i zat toh tuni tan ciang i zang a, pawlpi in ah kum 10 cinna Jubilee ci-in ah i bawl kum in ah meigong tagah sazian kikaikhawm in ah a diakdiakin ah Kawlgam lam a, a diakdiakin ei Zomi kampaute ZUPC sungah kikaikhawm in ah mi honkhat tuni dan a i sumpite kaikhawm in ah a tuam a a kikem hi-in, meigong tagahte a khual Pasian hi-in ah, a don Pasian hi-in ah, tuate tungah thupha bawl mite kei tungah thupha bawl a cih i pawlpi in ah i zop toh tuni tan ciangah Topan hong zomtosak in ah, tuni in ah, leitung ahih manin ah mawhna tampi, mawhna gitlona hangin meigong tamin, tagah tampi tak tamin, tuate sung panin ah i pawlpi in ah meigong tagah nipi ci-in ah ni thupi tak khat i bawl pen vaihawmte thupi ka sa a, i pawlpi Topan thupha hong piakna hisak ta hen. Lai Siangtho hong sim ning in ah mun nih, Late Lai Siangtho hong sim dingin, tua ciangin ah ka sermon taktakin zong pai tuak keng in ah, Timote masa lian 5 a neu 1 panin ah 16 ciang ka thukhupna lampi in ah hong sim suak dingin, tua pen ka sermon hi in cin. Tua lo ka gen theih bangbang zong ka gen veve dih a, tuni in ah a tamzaw ka gen ding meigong lamah tai tuak pian ing in, tagah pen hun beisa in ah tagah lam, ka lim gen sim a, iang tunin ka gen kha veve dih a. A masa Lai Siangtho ka sim nopna mun in ahih leh Late 68 tang 5-na Pasian thu, ngaihna nei khawm ding hi hang. Late 68 tang 5-na. A siangtho ama tenna muna om Pasian in pa nei lote pa le meigongte a hupa ahi hi. I simkhiat a humopsa a Lai Siangtho Topan thupha hong piaksak ta hen. A nihna Lai Siangtho a vekin hong sim kei ning, tawm a tunglam hong lep ning in ah thugen i kipat ma in ah Timote masa a lian 5 a neu 1-na pan 2 ciang hong sim ning in, den ciang 3 panin a 16 ciang sim lai ding hi hang. A khangham papite tai giapgiap kei inla, pa bangin ngaihsunin hanthawn zaw in. A khangno lai pasalte sanggamte bangin ngaihsun in. A khangham numeite nute bangin ngaihsun in. A khangno lai numeite lungsim siangtho namkim tawh sanggamte bangin ngaihsun in. Meigongte kepna cih tua i gente pen meigong namdana kingaihsunte in ah, kuate meigong, kuate tagah cih zong tuni in ah, Lai Siangtho in ah kuate tagah taktak hi a, kuate meigong taktak hiam cih zong gen khawm ding hi hang. Ahih leh tagah lam tawm gen masa nuam ing in ah, US President pen tua Donald Trump pen a 47-na hi. Independence a kingah kum, British khut sung panin ah suahtakna kingah in ah 1776 kum in ah, tua panin ah tun tukum ta ciang ah kum 250 a pha kum ding Jubilee nasia taka kibawl ding hi in. Hih US President 47-te tangthu ka et tak ciangin ah mi sagih pen tagah na na hi mawk ahi ve. A lamdang dan. US President Herbert Hoover a kicipa bang pen a 13na pa hi inah, kum 9 a phak laitakin a nu in nusia hi. Kum 9 a phak laitakin. Andrew Jackson a kici pa, Tennessee pana president cingpa hi inah, kum 14 a phak laitakin a nu in nusia hi. James Monroe a kici pen kum 16 a phak inah a nu le a pa in nusia hi. Kumpi minthang mahmahte sung Abraham Lincoln a kici pen bel kum 9 a phak laitakin a nu in nusia hi. Hong gen suksuak zom phot ning inah, Andrew Johnson a kici kum 3 lian a phak laitakin a pa in nusia hi. Kum 3 a phak laitakin president hi nai lo hi. Tegah mahmah hi ve. Ei theih mahmah, ei tel mahmah Bill Clinton a kici, a zi na leng a minthang hi inah, a pianna a pa pen mawtawka accident inah ama suah ding kha 3 a cin laitakin ah a pa in nusia hi. John Tyler a kici kum 7 a phak laitakin ah a nu in nusia hi. Mi sagih a vekin a tangthu gen man kei ni inah, hihte i ngaihsut tak ciangin ah tagahte a nusia lo Pasian cih pen US tangthu sungah kumpi 47 panin ah mi sagihte, a dang sagihte bel, sorry, a dang 40te bel tagah lakah a sayan sungah pa kei in a kum a cin khit tak ciangin ah nu le pate nusia bel hi in cin. Tagahte meigong, tagahte pa ka hi, Pasian in a ci hi bek lo inah, US kumpite tangthu pan i gen hi a, tagahte nusia lo inah thupha pia inah a lamsang Pasian hi cin tun ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Ahih leh kuate tagah hiam cih tua gen nuam ing. Hun beisa inah kei i gen tungtawn i zak a leh zong ka gen a kithuap ka gen kik ni hi pah mai hen la. Mi laibu sungah sim ngei keng, mi i gen zong za ngei keng. Kei mahmah kei nuntakna ka kisengkhawna, tha ka lakna, Topa in zi hong pia inah, a min Khup Lam Lun hi. Tangval ham khit cianga zi nei i hi in ki-it, kingai mahmah maw. Pasian in zong kum tampi tangval upa sem nong phal hi mai lo dia. Hong mu khempeuh in zi nei nai lo ding maw Sia Khup ci-in hong maingap khempeuh in ci-in. Zi nei la ka bang nuam pen ei a ci-in. Zi nei nai lo ding maw Sia Khup cih tawh kipelh mah a nuam pen hi ka ci-in maw. Zan masa lumkhawm dia lupna a mansa in om, Panda Hotel hi inah, ko i lahta a Panda Hotel hi inah ka honeymoon uh pen a sensang le sensang lo zong thei khang in. Lupna sentena om mat dikdek. Luppi lian in zong lawmnu hong phal le, hong phal lohna om nawn lo, a pasal hi mawk ei cianga. Luppi nai lo ka hi ve. Thu ngen. Thu ngen ni ei, tuni mangpha paih ding khat nei a ngei, ci-in ah ka zi tawh. Bangmah kikhoih nai het lo tua ni lian pen. Khukdin inah, kei ka neu tung inah, ka nu in hong nusia in kum 5 ka phakin ka nu in nusia hi. Ka nu a sih laitakin ah, nupite meltheihte in ah, kei nautum ka hih cianga ka dah ding hong khual lua uh hinteh, thusia hong hilh hi in ngaihsun keng. Na nu sih na dah hiam ci-in min hong dot leh, dah lo hing. Sa khawng kigo in ah, saphuk khawng kisu in ah, nuam mahmah hi ci-in dawng in ci-in hong kihilh in ah, tua dan lian a gen hi leng kilawm hi. Ka nu ka khakna pen ka nu sih dah lo cih tawh a kha ka hi a, nute, nu nih a kibawl sim in ah, hih kammal ka kam pan a pusuak cih ka ngaihsut sim in ah ka khitui luang hi. A yang, hong hilhte in zong, a sia hong hilh ding, lunglen khuangaih ding hong khualna uh hinteh ci-in ka ngaihsun den hi. I nu ngai lo kuamah kiom lo hi. Zi ka neih tak ciangin ah, den a ka cih mah ciamnuihna gen nai het lo in ah, ka lungsim takpi tawh ka gen siangtho a ka gen hi in ah, mangpha paih ding khat ka nei hi. Tuni in ah na pasal dingin ah nong khensat zawh ka lungdam hi. I nu i pate zong amau a nu le a pa tekin nusia ahih manin ah, zi nei khin takah cih bang om thei lo din ngaihsun ka hih maninah tuni a kipaninah ka nu ka pate it nawn keng phawk nawn keng ka cihna hi kei in, nang ka zi hita na hih maninah tuni a kipan pen tagah, min tagah hi teh hong ci leh tagah ka hi nawn kei, zi ka nei ta ka ci ding hi cinah Topa tungah lungdam ko inah, ka zi tawh kikawi inah Pasian hehpihna tuaninah ka phat uh a, tuni donginah tua ka thungetna pen ka bullet mahmah hi. Tua mah banginah pawlpi mite le ka thugen a za mi khempeuhte, zi i neih khit a pasal i neih khit leh tagah hi nawn lo hiam? Mi khatpeuh inah a lung neuneu ding, tagahte tua bang hi, tagahte khasia baih hi, tagahte pen lungkia baih hi, lungtom hi a cih khempeuh tawlan ngiat dia kei ka nuntakna kipan kai ve. I thuak zawh loh i lungtom hun bel tam ve. Ahi zonginah i nu le i pa, i pi le puten zong amau hun bekah nu le pate na nusia hi. Zi na neih khit a pasal na neih khit leh tagah na hi nawn kei cih pen kei nuntakna tungtawn tha hong pia i ngei guai. Kilung neuneu sak lo dinginah tagah na hih nawn lohna, Pasian mi ciang phaksakna, Pasian inah neutung tagah na hi phial zonginah, a si ding kim lai, guamthuk sung pan hong kai inah a liangko tung hong puasak inah zi nei thei, pasal nei thei cianga Topan hong koih pen i Pasian pen ei tagahte a dinginah hong hupa hi, hong kempa hi cih pen a thakinah ka sermon hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ciang tua lam gen ning. Meigong lamah zong, meigong Mizo pau, ka gen khelh zenzen le kei sanga siamzaw hi a hon khat om hangin zong tutsa in hong huh leu zong ut mai nginah. Mizo pau ah amau pau upa hau inah en kihau. Amau zen hau lo ci ding ei pau i tel loh maniam thei khangin. Amau pen nuthlawi, meithai cih nei ahi ve. En pen, tua dan lian kinei, meigong hi ziau inah, a meigong le tua zi le pasal tawh kikhel a kitate khuai kikal a kammal ka theih loh maniam kei bang ei pau ah a om loin ngaihsun mai nginah. Mizoten pen nuthlawi, pathlawi le meithai cih nei in. Meithai cih uh pen bel meigong cih hinah. Hiah Lai Siangtho sim, i sim a nihna kong sim lai dingah bang kigelh hiam cih leh Timote masa a lian 5 a neu 3 paninah hong sim nuam ing. Meigong taktakte na zahtak in. Meigong taktak om in, meigong taktak lo om lo, meigong taktak ahi nai lo ci ding maw, ahi lo om hi cihna hi. Tuninah meigong taktak kua hiam? Meigong taktak ahi lo kua hiam cih pen i Lai Siangtho tungtawninah, tawmkhat ensuk ding hiang. A neu 4na, ahi hangin tu le ta a nei meigongte ahih leh a tu a tate in Pasian a zahtakna uh a innkuan sungah a lah theihna ding sin masa in nu le pa, pi le pute itna thuk kik uh hen. Meigong a kisim suksuk tak ciah a tamzaw pen bel numei lam hi phadeuh hi. A diakdiak kumpite khawng bang meigong man khol lo pian uh e. Kumpi David bang pen a sih mat deuh nangawna zong nungak moi mahmah Israel, Judah gam sunga, Israel gam sunga gam kikhen nai lo ei ciang maw. Israel gam sunga nungak hoih penpen le a bangbang ahi zonga tua papi, a papi a innsiam penpen di gam sunga khat lakhia uh inah Sunem numeinu mu in, a Lai Siangtho sungah David luppih zo nawn lo hi ci liang hi. Ahi zong khua a lumsak ngiat dinginah a zi laksak uh hi ci-in kumpi David pen a teek donginah meigong man lo hi. A kisap dungzui in a zite a teek le zong a ci lum zaw zong thei lo, amau kumpi hi in cin. Ezekiel kamsang, Ezekiel bang pen kamsan nasep a kipat ding tak ciang Pasian inah Ezekiel hopih ahi ve. Na zi kong thahsak ding ci mah inah, a kammal zong khauh peuhmah. Na zi hong laksak ning inah, na zi sihna hangin kam khat zong na kah loh ding ahi. Na khitui zong luangsak kei in ci mawk ahi ve. Meigong ah zong kisim thei lo ding. Bang hang hiam cih leh Israel mite ka thuhilhna hi ci mawk inah, Pasian ei khawng tua banga hong thuhilh loh pen kikampha mahmah maw. I pawlpi mite i gamtat khialhna, ginna lohna siate, upate khawng, i zite khawng kilaksak mawk le bel Pasian gen loh, i pawlpi taisan a, ei mahmah zong a gui awk nuam tam mahmah ding hi ve maw. Ezekiel thuakna pen, Hosea kamsangte khawng in thuakna pen, na zi pen mi khempeuh tawh lumkhawm ding hi. Tua pen Israel mite tu ka thuhilhna ci pong mawk in ah, Pasian tungah lah kuamah complain tet thei lo mate, lamdang mahmah maw. Hin, hiah hih mun sanah meigong a cih a tamzaw pen numei lam hi pian leh kilawm in pasal lam papi, Zomi papi, Khamtung papite i thugen man a hiam ah, pasalte pen a sih dong na zi deih a cih zong hi mai in cin, tua hang zong hi thei maw. A neu 5na, meigong taktakte amau kia bekin, amau kia bek omin Pasian muang uh a, thumaanna le thungetna sun le zanin a nei dente ahi uh hi. Meigong taktakte a lungsim uh neu, a lamet didang uh om lo, a muhna khempeuh lunglena ngaihsun, khuangaihna in ngaihsun in ah, Pasian bekbek mah ngaihsun uh ahih manin ah, Pasian tawh a kinai taktakte meigongte hi. Tua ahih manin meigongte tawh na anpalte ne khawm un, ci-in ah Levite tungah Pasian in Mosi thukham 613na sungah zong hel liang hi. A neu 6na ngai ding hi hang. A paktat meigongte ahih leh a nuntakna uh hangin a si uh ahi hi ci. Meigong hi a, a paktat thei om lai cihna hi. Tua bang meigongte kawkbanna a nei lo dingin thu hilh in. Mi khat khelhna mawhna a bawl leh tua thuhilh ding pen bel pastorte nasep hi cih, Timote tungah sawltak Paul i charge a sih ma deuh in ah, thongkia in ah, a thongkiat, a nih veina thongkiatna ah a sih ma deuh a, a laikhak zong ahih manin ah, pastoral epistles, pastor laikhak cihna sungah Timote masa, Timote nihna, Titus, Philemon cihte kihel hi. Mi khatpeuh in ama tanute a diakdiakin ama innkuanpihte a vaknop kei leh amah in upna thu a nial hi a, thu um lote sangin a sia zaw lai ahi hi. A neu 9na ah, kum 60 a pha nai lo le pasal khat sang a tamzaw a nei ngei meigongte meigong sazian sungah na khum kei in. Gamtat hoih hi ci-a paktatna a ngah mi, a tate hoihtakin a kem mi, zindoh a siam mi, mi siangthote khe a silsak mi, mi cimawhte a huh mi, gamtat hoih khempeuh ahi zawh zahin a hanciam mi ahih leh meigong sazian ah na khum in. Kum 60 pan a tungsiahte na khum in. Tuate pen upna thu ah siangtho dingin Pasian pawlpi mite a it mahmahte ci hi. 11na, a khanglai meigongte sazian sungah khum kei in. Bang hang hiam cih leh amaute ci le sa lunggulhna in Khazih tunga a kipiakna uh a zawh ciangin pasal a nei kik nuam uh hi. Amaute in a kiciamna masa uh palsat uh ahih manin mawhsakna a thuak uh hi. Tua tham loin amaute thadah uh a, inn khat khit inn khatah a kawi vakvak uh hi. Tua bek zong hi loin mi gensiat hatin midangte thu tengah kitaklah uh a, gen dingin a kilawm lo thute a gen kawikawi uh hi. 14. Tua ahih manin a khanglai meigongte in pasal nei kikin, tanu tapa nei-in, innsung makaihin, galpa in a gensiat theihna dingin hun hoih bangmah pia kei le uh ka deih hi. 15. Bang hang hiam cih leh a khanglai meigong pawlkhatte lampialin Satan nung a zui khin uh hi. 16. Pasal ahi a, numei ahi zongin thu-um mi khat in a innah meigong a neih leh amau mah in kem uh henla, pawlpi tungah vangik suan kei uh hen. Tua hileh pawlpi in meigong taktakte a kem thei ding hi. Hih pen ka sermon zong a tuam hi loin ah Lai Siangtho kong sim hi a, sawltakte kihilh kimakaihna a zui i hi a, i pawlpi in ah meigongte, tagahte kamsiatna a thuak, homeless ahi zongin, i hih theih zah in ah thu ngetsak hi hang. I phalzah gawmkhawm in ah kum khatin khatvei piakkhiatna i piakte, a hun a cin tak ciangin ah vaihawmte in ah, aw, i gawmkhopte tuni in ah meigong tagahte in hawmsak ding hi hang a cih tak uh ciangin, vaihawmte in a vaihawmna, i pawlpi kimakaihna, Pasian na i sepkhopna ahih manin, i nuntakna, i thungetna bek hi lo in ah neihsa tawh meigong tagahte ading i piakkhiatnate Topan a limci a siangtho in sangsak hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi kamsia, poina a nei, khut kim lo, khe kim lo meigong tagahte bek hi lo in ah ciamnuihna, ciamnuih bawl a hel ding hi ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh i ciamnuih man amau a lungsim uh a kisuangtaksa hi in ah, a lungsim uh a neusa ahih manin ah, amau i nopmawhsakna dingin thu gen ngei loin, ciamnuihna in zong zang ngei lo in ah, khanglai le sanggam bangin bawlin, kum 60 tungsiah mi ahih leh i nu i pa bangin ah a bawl thei dingin Topa in a pawlpi hong hopih. Topa minthanna tang ta hen. Meigong ding haksa het lo hi. Leitungah mawhna tamin, siatna tam, gitlohna tam ahih manin ah, i zi in hong nusia henla, i pa in nusia, i pasal nusia henla, sihna manna bang lo khat tuak leh, ei pen pathlawi nuthlawi kisuak in ah meigong bel kisuak pah sam lo hi. Ahi zongin amau, nang meigong hi kei teh, nang, cih bangin ah, tua banga kamsiatna a tuak khate amau i sawm, amau hanciam zong hi lo ahih manin ah, simmawh bawl ngei lo limlim ding, itna tak tawh ei khan gual ciang ahih leh hoihtakin ah sanggam bangin bawl in ah, Pasian maipha zonga, Pasian khua a vaksak, Pasian ci banga leitungah al dingin ah Topan a pawlpi hong deih a, bangbang ahi zong i pawlpi in ah meigong tagahte le kamsiatna a thuak mite tawh tuni in ah i dahna, i thuakna kibang ahihna thu i pulak phapha Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Na nuntakna ding na maban na thei kei hi. Ka nuntakna ding ka maban ka thei kei. Ahi zongin Jesu in vantung thuhilhna ci mah in Topa hong hilh mualtung thuhilhna pen man mahmah hi. Nisima ka khamkhop ding a nong pia in. Migilopa kiang panin ah hong honkhia in, zetna tawh hong kipelhsak in ci a, nisima ki-ap ding, nisima Kha Siangtho tawh kidim ding, nisima lungdam ding Topa nang le kei hong deih hi. Khat veivei ei zing cianga ding lunghimawh lua, kum khat sunga ding lunghimawh lua, bangci tam uh ci i mailama ding lunghimawh lua in tuhuna ding pen mangngilh kha zel hi hang. Tuhun pen a hun hoih pen hi a, a thupi penpen hun ahi hi. Topa minthanna tang kik ta hen. I genna khempeuh Topa in thupha hong piaksak henla, sanggampa Thawtuang le Sia Suanno ci-in ah Pasian minphatna zong hi kha in cin. Tua ciang amau kigin bangbang amau Pasian minphatna hong nei ding uh a, tua khit tak ciang session nihna, tunin hehnep tutpihna tawh pawlpi in i zat hi in ah, kei ka tutna kong tu ding a, Sia Suan ahih leh pulpit ah hong luahto in ah, hun uk ahih leh kibang ding hi a, tunin ah i hihna i bawlna khempeuh Pasian lungkimna ding le Pasian maipha i sak late, i gen i pulak thute khempeuh Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Pasian minphat dingte khut bengna tawh muak ziahziah ni.